Nawr, dwi'n deall taw yr un ola o gyfres am y Salma yw heddi. A dwi wedi dewis Salm 74. Nawr, ro'n i gyda Rhys mewn cyfarfod o'r bydyddwyr a dywedodd ti'n gallu dewis Salm. A ro'n i'n darllen Salm 74 ar y bryd, felly dwedais i, Salm 74. Ac wedyn, pan des i ysgrifennu y breged, dwedais i, pam, ond dyma ni. So, mae'r Salm hon yn weddi dorfol. Gweddi ar ran cenedl gyfan. Ac mae angen gweddi dros ein cenedl gyfan ni ar hyn o bryd. Felly dwi'n siŵr taw dewis yr ysbryd glân oedd hwnna. So, dyn ni'n mynd i'w darllen gyda'n gilydd ac bydd y geiriau ar y sgrin. Nawr, dwi wedi dewis fersiwn Beibl Cymraeg Newydd nawr, ond yn hwyrach ar ôl y bregeth, dyn ni'n mynd i wneud myfyrdod a dwi'n mynd i ddefnyddio Beibl.net. Ond am nawr, dwi'n mynd i darllen gyda'n gilydd y geiriau ar y sgrin. Pam, Dduw, y bwriais ni ymaith am byth. Pam y magad y ddigofaint yn erbyn defaid dy borfa. Cofia dy gynulleidfa a brynaist gynt, y llwyth a waredaist yn etifeddiau ti. Y mynydd Seon lle roeddit yn trigo. Cyfeiriad y draed at yr adfeilion bythol. Dynistriodd y gelyn bopeth yn y cesygyr. Rhiodd dy elynion yn chanol dy gesygyr, a gosod ei harwyddion ei hunain yn arwyddion yno. Y maent wedi malirio fel coedwigwyr yn chwifio ei bwyell mewn llwyn o goed. Rhoi gasant yr holl waith cerfiedig, a'i falu a bwyell am wrthwylion. Rhoi sant dy gesygyr ar dan, a halogi yn llwyr bresoilfod dy enw. Dwedasant am ddynt ei hunain, difodon hoi i gyd, Llos gasant holl gysegrau Dduw trwy'r tir. Ni welwn arwyddion i ni, nid oes proffwyd mwyach, a nid oes yn ein plith un a oer am ba hyd. Am ba hyd o Dduw, y gwawdia'r gwrthwynebwr. A yw'r gelyn i ddifrio dy enw am byth? Pam yr oed yn atal dy law ac yn cuddio dy ddeheulaw yn dy fynwes. Wel, dyma gan o alarnad sy'n wylo am ddinistyr teml Jerusalem gan orchfagwr estron o dramor. Mwy na thebyg, cafodd rhai ysgrifennu oherwydd dinistyr y ddinas a'r deml gan y Babyloniaid, tua 587 neu 586 cyn Crist. Yn fanwl iawn, mae'r salmydd yn disgrifio y llanast ofnadw. Rydyn ni bron yn gallu clywed blwydd ar yr ysbeilwyr wrth iddyn nhw dorri lawr y deml gyda'i bwyellu. Yn lle symbolau sanctaidd Dduw fel llyfr y Beibl a'r baneri fel hyn, mae'r gelynion wedi gosod ei baneri ei hunain yn y lle sanctaidd. Roedd y deml yn adfeilion am fwy na 70 mlynedd, ac maen nhw'n posibl y cafodd y Salm ei chyfansoddi fel rhan o oedfa i gofio y dinistyr ar safle y deml, ychydig bach fel sy'n y cofio ni. Ac yn rhan gyntaf y Salm, y rhan ein bod ni wedi darllen gyda'n gilydd, mae'r salmydd yn gofyn 2 gwestiwn ac maen nhw ar y sgrin. Pam? Ac am ba hyd neu am faint yn Beibl.net. Pam? Ac am faint. Wythnos diwetha, dwi wedi cyfweld â dywynydd o Wcrain fel rhan o raglen radio ar BBC Radio Wales. A gofynes i iddo beth sydd wedi newid ers dechrau rhyfel 2 flynedd yn ôl. Atebodd ef, 2 flynedd yn ôl, roeddwn ni'n gobeithio y byddai'r rhyfel drysodd yn fuan.
ond nawr dydyn ni ddim yn gweld terfen i'r gwrthdaro. Nid oes yn ein plith un a oer am ba hyd, medda'r Salmydd. Neu, yn fersiwn Beibl.net, does neb sy'n gwybod am faint mae hyn yn mynd i bara. A dyma beth mae pobl Wcrain yn dweud ar hyn o bryd. Pam ac am faint? Dyma'r ddau gwestiwn a mae pawb sy'n mynd trwy ddioddefaint mawr yn ei gofyn, mewn un ffordd neu'r llall. Ac efallai eich bod chi wedi gofyn yr un cwestiynau i Dduw, neu hyd yn oed yn ei gofyn heddiw. Gallai'r ddau gwestiwn yma yn codi o galon unigolyn, pan fydda fe neu hi yn mynd trwy dioddefaint personol, ond hefyd, fel rydyn ni'n gweld yn y Salm, maen nhw'n gallu codi mewn calon neu feddwl torfol, cenedl gyfan. Mae pobl Wcrain yn gofyn pam ac am faint. Mae pobl Palestina a Gaza ac Israel yn gofyn pam ac am faint. Mae pobl Syria yn gofyn pam ac am faint. Pam, o Dduw, am ba hyd. Ym 1937, roedd coleg diwynyddol Finkenwald yn yr Almaen, ble oedd y diwynydd Almaeneg Dietrich Bonhoeffer yn bennaeth. Ac ym 1937, cafodd y coleg yna ei gau gan y Natsiaid. A gwnaethon nhw dynistrio y lle. A gwnaethon nhw osod baneri gyda'r swastika yn y capel ble oedd y myfyrwyr yn addoli. Wedyn, ym mis Ebrill 1938, derbyniodd pob gweinidog yn yr Almaen o'r hymen ei dangyllw i Hitler i ddathlu penblwydd Hitler yn hanner cant. A gwnaeth Bonhoeffer wrthod. Felly, ar ddydd Sul y 13 o Dachwedd 1938, doedd dim pwlpid swyddogol o ble allai Bonhoeffer bregethu am beth oedd wedi digwydd jyst yr wythnos flaenorol, oherwydd ar y 9 o Dachwedd 1938, dim ond 4 diwrnod yn gynt, roedd y Natsiaid wedi ymosod a phobl ac eiddo Iddewig. Ar ôl hynny, cafodd y noson yna ei henwi yn Kristallnacht, oherwydd y gwydr oedd wedi cael ei dorri ym mhobman y tai, y siopau, y synagogau ac yn y blaen. Felly ar y Sul yna, yn lle pregethu, dyma beth wnaeth Bonhoeffer. Cymerodd ei Feibl, ac wrth ochr y rhan o Salm 74 ein bod ni newydd darllen gyda'n gilydd, ysgrifennodd ef ddyddiad. 9 Tachwedd 38. Ac mae'r llun ar y sgrin, so dyma llun go iawn o Feibl Bonhoeffer. Dyddiad Kristallnacht. Pan fydd trychineb a dioddefaint mawr yn ein taro, mae'n anodd iawn i weddio. Ond gan ysgrifennu'r dyddiad erchyll yna yn ei Feibl, mae Bonhoeffer yn ein hatgoffa bod geiriau y Beibl yn gallu dod yn eiriau ni. Dywedodd Eberhard Bethge, ffrind gorau Bonhoeffer, apart from here, there is not a single note in Bonhoeffer's Bible giving a date or keyword for something contemporary or of political or family or personal importance. Ond efallai yna ar Kristallnacht, doedd dim geiriau hyd yn oed i un o ddiwynyddion mwyaf erioed. A phan does dim geiriau gyda ni, pan fydd ein meddwl a'n calon ni yn llawn cwestiynau, pam
am faint. Rydyn ni'n gallu defnyddio geiriau y salmau i fynegu emosiynau dyfna ein calonnau i Dduw. Gan nodi'r dyddiad ar ochr y Salm, mae Bonhoeffer yn dweud, beth digwyddodd 600 o flynyddoedd cyn Crist yn digwydd unwaith eto heddiw. O Dduw, pam, am faint. Nawr, mae'r salmau yn wahanol i lyfrau eraill y Beibl. Dwi ddim yn siŵr os da chi wedi sôn am hynny yn barod yn ystod y cyfres, ond yn y salmau, nid Dduw sy'n siarad â ni, ond ni sy'n siarad â Dduw. Yeah? So, dyma'r unig rhan o'r Beibl, really, ble mae dynion a merched, dynion fel arfer, ond dynion a merched yn siarad â Dduw. Ond ar yr un pryd, dyn ni'n credu bod y salmau yn air Dduw. Ac mewn cynhadledd yn 1935, mae Bonhoeffer yn ystyried y cwestiwn yma. How can the prayerful word of the church community, mae'n gofyn, simultaneously also be God's word? How can the words of men in the Psalms, men and women in the Psalms, simultaneously also be God's word? Ai geiriau pobl ofnus, pobl sy'n dioddef, neu eiriau Dduw sydd yna yn Salm 74? Wel, ymateb Bonhoeffer oedd yr un ymateb y dwi yn ei cynnig heddiw. Mae rhaid i ni glywed llais Iesu yn siarad yn y salmau. Fel dyn, mae Iesu wedi uniaethu yn llwyr gyda holl ddioddefaint dynol. Roedd ei ddioddefaint ef yn un go iawn. Dyn ni'n anghofio hynny weithiau. Roedd e wedi dioddef fel bod pob dyn arall sydd wedi cael ei arestio a'r teithio a ladd wedi dioddef. Mae Iesu wedi profi cywilydd. Mae wedi cael ei fwlio. Mae wedi profi tristwch, profedigaeth, unigrwydd, ofn. Fel dyn, mae llais Iesu yn gweiddi trwy eiriau y salmau. Pam, o Dduw, y bwriais ni ymaith am byth? Pam y magad y ddigofaint yn erbyn defaid dy borfa? Am ba hyd, o Dduw, y gwawdia'r gwrthwynebwyr? Ac rydyn ni'n gweld hynny, dyn ni'n clywed llais Iesu yn gliriaf ar y grwys, ble mae Iesu yn dyfynnu Salm 22, ac mae'n dweud, fy niw, pam y rwyt wedi fy'n gadael. Ond wrth gwrs, yn ogystal â bod yn ddyn, mae Iesu yn Dduw. Ac felly rydyn ni'n gweld bod Dduw ei hun yn llyfaru ein geiriau o boen gyda ni. A dyma'r cysur sydd gyda ni. Mae Dduw yn gweld. Mae Dduw yn deall. Mae Dduw wedi dioddef gyda ni. Mae Dduw yn dioddef gyda ni. Ac oherwydd hynny, rydyn ni'n sicr y bydd Dduw yn dod i helpu ni. Dydyn ni ddim yn addoli Dduw sy'n byw yn bell, Dduw byddar, Dduw sy'n mor wahanol i ni nad ydy e'n gallu deall, nad ydy e'n gallu uniaethu gyda ni. Rydyn ni'n addoli Dduw sydd wedi dioddef a hyd yn oed marw fel ni. Gwelodd Bonhoeffer y cyswllt clir rhwng Salm 74 a Kristallnacht, ond mae Cristnogion ac Iddewon eraill trwy'r blynyddoedd wedi defnyddio'r geiriau a'r emosiynau yn y salm yma i erfyn ar Dduw. O Pearl Harbor i Hiroshima, o Vietnam i Iraq, o Ogledd Iwerddon i Syria, o Wcrain i Gaza, o Efrog Newydd ar 9/11 i Auschwitz, mae'r gwaedd yn codi. Pam? Am faint? Ac fel Cristnogion, dyma'r unig ateb sydd gyda ni. Rydyn ni'n clywed llais Crist yn ymuno â llais ni a gofyn
yr un cwestiynau. Ai ymateb digonol yw hynny? Wel, does dim hawl i ni benderfynu. Mae rhaid i ni ofyn y bobl sy'n dioddef. Ni fydd pawb yn cytuno wrth gwrs, ond yn ystod o'r un rhaglen radio roedd nos diwetha, dwi wedi gofyn i'r diwynyddion o Wcrain, a hefyd cyn-filwr Prydeinig, Major General Tim Cross, a oedd pobl yn rhoi y gorau i weddio a chredu yn niw yn ystod cyfnodau o rafel. Ac roedd pawb ar y rhaglen 4 ohonynt yn gytun. Mae'r gwrthwyneb yn wir. Dywedodd Tim Cross, Christ is in the blood and the mud. Christ is in the blood and the mud. Fel Cristnogion, pan fydden ni'n profi dioddefaint mawr, naill ai fel unigolion neu fel cenedl, mae 2 emosiwn sy'n ein achos i ni cymaint o boen. Yr emosiwn cyntaf yw'r ofyn bod Dduw yn ein cosbi. A'r ail yw'r ofyn bod Dduw wedi ein gwrthod, wedi cefnu arnom. Ond yn Iesu Grist, rydyn ni'n gweld Dduw sy'n gwneud y gwrthwyneb. Rydyn ni'n gweld Dduw sy'n dod yn agos atom ac yn rhannu ein dioddefaint, yn cymryd ein gweddiau angerddol ar ei enau ei hun. Dwi eisiau gorffen gyda'r stori hon, un o fy hoff straeon. Yn yr 11th ganrif ar 10, cyfansoddodd dyn Iddewig o'r enw Meir ben Isaac Nehorai, gerdd. A 90 o flynyddoedd yn ddiweddarach, cafodd y gerdd hon ei hael ddarganfod, ond nid mewn llyfr, ond ar waliau cell mewn mental asylum. Yn y dyddiau yna, roedd pobl gyda problemau meddyliol difrifol yn cael eu cau mewn celloedd tan fadden nhw'n marw. Ac roedd y dyn yn y gell yna yn Iddew, ac roedd e'n gyfarwydd gyda geiriau cerdd Nehorai. A dyma'r peth anhygoel. Mae'n amlwg iddo fe brofi presenoldeb a hariad Dduw yn y gell gyda fe. Hyd yn oed os yn sicr roedd ef hefyd yn gofyn pam ac am bahid. Oherwydd dyma geiriau'r gerdd a ysgrifennodd y dyn yna ar waliau ei gell. Could we, with ink, the ocean fill, and were the skies of parchment made, were every stalk on earth a quill, and every man a scribe by trade? To write the love of God above would drain the ocean dry, nor could the scroll contain the whole, though stretched from sky to sky. Could we with ink the ocean fill, and were the skies of parchment made, were every stalk on earth a quill, and every man a scribe by trade? To write the love of God above would drain the ocean dry, nor could the scroll contain the whole, though stretched from sky to sky. Cymerwn funud o dawelwch nawr, jyst i fyfyrio yn beth ni wedi clywed, ac wedyn dwi'n mynd i ddefnyddio gweddill y Salm i'n harwain di mewn myfyrdod bach. Ond jyst cyn hynny, jyst munud o ddawelwch i fyfyrio yn beth mae Dduw wedi dweud wrthoch chi yn ystod y bregeth o neu efallai beth dy hi eisiau dweud wrth Dduw nawr.
Mae tair rhan i Salm 74. Dyn ni wedi darllen y rhan cyntaf gyda'n gilydd, a nawr dwi'n mynd i darllen yr ail rhan, ac mae Bible.net ar fy ffôn, so dyma ni. So dwi'n mynd i darllen o adnod 12 i adnod 17 i ddechrau. A dyma rhan o'r Salm sy'n dathlu nerth Dduw. Felly, yn rhan cyntaf Salm, mae'r Salmydd yn anobeithiol, really, ac mae'n gofyn i Dduw pam ac am faint. Ond wedyn mae fel newid ychydig bach, ac mae'n dechrau moli Dduw yn canol y Salm. A dyn ni'n gweld hynny yn aml iawn yn y Salmau. A dyn ni'n profi'r un peth pan dyn ni'n gweddio, ond ydyn ni. Dyn ni'n teimlo yn isel, dyn ni'n dechrau gweddio, ac wedyn dyn ni'n teimlo'n well efallai, ac wedyn efallai mae'r anobaith yn dod yn ôl. A dyma beth dyn ni'n gweld yn y Salm yma. Felly, adnod 12. O Dduw, ti ydy fy mrenin i o'r dechrau. Ti ydy'r Dduw sy'n gweithredu ac yn achub ar y ddaear. Ti yn dy nerth wnaeth hollti'r môr. Ti drylluodd benna'r ddraig yn y dŵr. Ti sathrodd bennau Leviathan. A'i adael yn fwyd yn greaduriaid yr anialwch. Ti agorodd y ffynhonnau ar y nentydd, y sachu llif yr afonydd. Ti sy'n rheoli'r dydd a'r nos, ti osododd y lleiad a'r chael yn ei lle. Ti roddodd dymhorau i'r ddaear, haf a gaeaf. Ti drefnodd y cwbl. Cydweddion. Diolch hwn i ti, o Dduw, am dy fawredd, am dy allu, dy nerth. Diolch hwn i ti am harddwch dy greadigaeth, ac am dy gariad di-amod sy'n amlwg i ni bob dydd o'n bywydau. A diolch hwn i ti yn arbennig heddiw am ddod â Tom fel Iesu Grist, yn hachub ni ac i rannu yn ein dioddefaint, ac i orchfygu pechod a marwolaeth gan dy gariad ar y groes. Nawr dwi'n mynd i darllen rhan ola y Salm o adnod 19 ymlaen. Ac yn y rhan yma, mae'r Salmydd yn dod yn ôl i'w ddioddefaint. Ac mae'n gofyn i Dduw i gofio ei ffyddlondeb. Gofio y cyfamod mae wedi wneud gyda'i bobl. A dweud, paid ag anghofio ni. Cofia, fel mae'r gelyn wedi ddywawdio di ar glwydd, fel mae pobl ffôl wedi dysarhau di. Paid rhoi dy golomen i'r boest fil. Paid anghofio dy bobl drian yn llwyr. Cofia'r ymrwymiad wnes ti. Mae lleoedd tywyll sy'n guddfan i greulondeb ym mhobman. Paid gadael i'w bobl sy'n dioddef droi yn ôl yn siomedig. Gad'r clawd a'r anghennes foli dy enw. Cod o Dduw a dadlau dy ahos. Cofia fod ffaliaid yn dywawdio drwy'r adeg. Paid diastyru twrw'r gelynion a blwyddio ddi-ddiwedd y rhai sy'n wrthwynebu di. Arwel, oes modd i gael y sleid gyda'r cwestiynau, please? Just palm ac up ahead. Diolch. So, yn mynd i feddwl ychydig am y ddau cwestiwn yma nawr. A dyn ni'n mynd i cofio pobl sy'n gofyn pam a pobl sy'n gofyn am bahid. Dwi'n mynd i just ail adrodd hydig bach o'r Salm, ac wedyn dwi'n mynd i just gadael saib. A croeso i chi gweddio yn uchel os chi eisiau,
Os da chi'n meddwl am pobl sy'n gofyn pam, pobl sy'n gofyn am bahed, neu da chi'n gallu gweddio yn eich calon a he. Ond cofiwn y pobl yn y newyddion, cofiwn pobl yn ein cymunedau ni. Dwi ddim yn nabod pobl yn eich cymuned chi, ond byddwch chi'n nabod pobl sy'n gofyn y cwestiynau yma. Cyfalle da chi eisiau gofyn y cwestiynau yma i Dduw ar eich rhan a hi eich gilydd, eich hunain. O Dduw, cofia dy gyfamod. Cofia dy gariad a Tom. Rho sylw i'r rhai sy'n dioddef. Yn ein teuluoedd ni, yn ein cymuned ni, yn ein byd ni. A cofiwn nawr pobl sy'n gofyn pam ac am bahed. Could we with ink the ocean fill, and were the skies of parchment made, where every stalk on earth a quill, and every man a scribe by trade? To write the love of God above would drain the ocean dry, nor could the scroll contain the whole, though stretched from sky to sky. Oes yna rhywbeth sy'n gallu'n gwahanu ni oddi wrth gariad y Meseia? Nac oes. Dim byd. Dydy poen ddim yn gallu na dioddefaint, cael ein herlyd, newyn na noeth ni, peryglon na hyd yn oed cael ein lladd. Dyn ni'n concro'r cwbl i gyd a mwy am fod y Meseia wedi'n caru ni. Dwi'n hollol sicr fod dim byd yn gallu'n gwahanu ni oddi wrth ei gariadau. Dydy marwolaeth ddim yn gallu, na'r un profiad gawn ni mewn bywyd chwaith. Dydy angylion ddim yn gallu, na phwerau ysbrydol drwg. Dim byd yn y presennol ac yn y dyfodol. Dim byd ym mhellteroedd eithaf gofod nac yn nyfynderoedd y ddaear. Na, does dim yn y bydysawd am y greodd Dduw yn gallu'n gwahanu ni oddi wrth gariad Dduw yn ein harglwydd ni y Meseia Iesu. Amen.